Wanan ding makatuki at ding karelang familia. Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remegio, Roland Kayanan, Annalie Estrella, Rosana San Antonio, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Santos, Maris Malit, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Fontanos family, Chito Gaza, Macalintal and David family, Jane Caburata, Joey Gonzalez, Christopher Dungo, Rosario and Gualberto Gozum, J.M. Muy, Bobby Albert and Precious Elayano, Lizelle Cowling, Fran Andre and Hilary Cowling, Gladys Xavier Clyde and Savian Abancio, Enileta Comoda, Janet Jasper Andre, and Johnny Kent Lampasa, Christopher Cowling, Lourdes Escabilas, Nulud Bondoc family, Mangun Hernandez family, Sabado and Liangco family, Salonga family, Jesse, Jonah, Rolly, Michelle, Maria, Nonad, Lisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Ando and Josie Giao, Ligaya Dairit, Francis Gilbert and Mariposa Mahia, Gigante and the Wu family, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sazon, Jake and Diane Sazon, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal Micaela Manila, Jenica Minea, and Clark Jacob David, Sian, Carlen, and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Paciencia Sanchez, Eileen Manalak, Randolph Sanchez, Danganan and Tanyoso family, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth Bay June David, Joe Santiago and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, James, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Arlene, Nelson, and Randy David, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Jam Lebria, Kiao family, Alfred Jr., Alicia Jan, Alfred, April Aliana, Anika Kayanan, Angela Minaves, Bong and Asmin Minaves, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Adolfo Garcia, Sikat and Almario family, Arlene, Nelson, and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cherry Regala, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Allen and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zabanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sazon, Jake and Diane Sazon, Rosario, Renato, Edwin and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Monri and Mario Marquez. Para king makapasubaling kayaduanan di Renato Ocampo, Fred Kayanan, Marger Harris, Joey Sanderson, Yao and David family, Daniel David, Elika and Edcon Layug family, Con, Lian, and Razel David, AJ, Bon, Jaja, Kaikai, Mari, Sopi, Leonard, Andrew, Rochelle, Rachel, Relaine, Pat, Leah, Irene, JV, CK, Jonel, JV Layo, Chris Matthew, Angelita Dalit, Rengeli Roma, Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Nova, Neil, Nicole, Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Karen Walina, Aaron Allen Pineda, Royder Yabut, Bibi Joel Torres, Melchor and Josefina Flores, Maria Teresa Arroyo, Domingo Castro, Chris Tiniotian, Claire Cassandra and Marie Chloe Mahia, Michelle Pauline Derit, Ruel Bautista, Victor and Nardo Velasco, Daniel David, Braulio and Abreta Manlutak, Tristan Dabu, Edgardo Gaza, Bong and Rowena Kayanan, Annie Vichelle Santiago, George and Marilyn Hinco, Bernald and Richie Rivera, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ralph Hazel, John Romel, April Rodinel Carlota, Raymar, Mariel Lica Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Bosjo Mendoza, Abner Eugene Gozum, Boyet, Rexen, and Roderick David, Vivian Lapera, Agnes David, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, BM Tonton Torres, Maria Aurora Yuzon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Conrado Bisda, Betty Ong, Husen Paul and Chin Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Jenner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Pons, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Eleri Shotles, Lito and Marita Pauline Nel, Arlene and Ferdy Nicky, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Chervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Maria Hazel and AJ Valentino, Joseph Amilu and Ethan Tigacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Young, Dewi and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda. Para king malagwang kapaldanan di Paquito Kayanan, Roberto Fontanos Jr., Domingo Barbo, Jovencia Rivera, Annette Laquindanum, Ernesto Bolos, Marsing Lagman, Belencia Saplala, Paul Castro, Rona and Reyes Magtoto, Federico Sabado, Rodel Magcalas, Rudy Ocampo, John Kerwin Dizon, Dorita Paguntalan, Jesus Franco, Kenneth Cogil, Edgar Lacanlale, Cynthia Santiago, Angel, Eleno, Demetria, Raymundo Sunglao, Remigio Gozum Sr., Francis Gilbert Mahia, Miniela Bria Danganan, Sammy Soriano, Sian Carlo Bautista, Karen Bautista, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Raul Manyalak, Arsenia Inco, Jose Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alipio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Lides Flores, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Jermaine Fancher, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Proculo Reves, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tupig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita Gozum, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Zita David, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Irene Kiambao. Para king kapayapan ding kaladua di Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Gregorio, Engracia, Francisco, Roland, Karen Kiambao, Roel Ezekiel, Andrea, Diosmar, Adriano, Bernardino, Guillermo, Rosario, Natividad, Onofre, Benjamin, Mardy, Darwin, Isabelina, Elvira, Julieta, Brigida, Jaime Sr. and Jr., Antonio Ruperto Sr., Euprasia, Miguel, Edgardo, Antonio, Emelda, Florentino, Romeo, Dominador, Glenn, Ines, Inocencio, Milagrosa, Apolonia, Casimiro, Leonardo Sr., Jason Pedro Supriano, Lourdes Narciso, Benjamin, Adelaida, Eliseo, Beatriz, Orlando Sr., Gregorio, Purita, Justa, Gregoria, Christian, Jimmy, Edgar, Clarita, Caleb Lorenzo, Mateo Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Barbara, Alfredo, Lydia, Joel, Erlinda, Isidoro, Segunda, Nicolas, Venji, Boy, Aldrin, Esteria, Simang, Meren, Esong, Luring, Ben, Trinidad, Beatriz, Salalila, Mario, Conchita, Pablo Jr., Jocelyn, Esther, Chai Sing, Leonardo, Brigida, Ador, Emerenciana, Jose Sr., Rafi, Rogelio, Paz, Lucila, Lorenza, Marcelino, Melania, Francisco, Ricardo, Bernadette, Louis, Erlinda, Marcelino, Corazon, Erlinda, Ado, Lucila, Apps, Emerita, Roberto, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Eulalia, Renato, Marilyn, Concordia, Nicolas, Alberto, Rosario, Benjamin, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Danilo, Eufrasinia, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Sunny, Odilon, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose, Joel Jr., Roland, Pelomena, Mardinio, Damian, Ludivina, Ray, Elvira, Pedro, Pasencia, Luz, Mariano, Larry, Corbett, Rowan, Teresita, Eric, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Roberto, Jacinto Sr. and Jr., Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel Jarvin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Sr., Abel Jr., Rosita, Nathaniel, Orit Obstin, Juan Dominga, Tarcisio, Prince Noah, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Eulogio, Macario, Emereciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Numerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jenaline, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edelina, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elijah, Bonifacio. Dionisia, Alfonso, Francisco, Jimmy, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Joy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juliana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lucing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marshal, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelina, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin Joel, Lani, Carmelita, Isidro, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Alleluia. Sinubli yang mebie, Alleluia, Alleluia. Tutuyan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu. Alleluia. Tutuyan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Pasalamatan ya uling ing Ginu mayap ya, alang angga ing lugud na. Alleluia. Pasalamatan ya uling ing Ginu mayap ya, alang angga ing lugud na. Alleluia. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning sinubling mebie Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kekatamung banal a misa, agkatan na katamu ning kekatamung ebanghelyo, ing ibayu taya, ing kasalpantayanan tamu, at tiwala tamu king Ginu tang Jesucristo, king kayang kamatayan at pangasubling mie. Na sana miyawat tamu king kayang ganaka at pakalulu at lugud para king metung at metung. Tahimik tayu pung surian ing sarili tamu, manalangin king Ibpa, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, yaluk me king kabilugan a ketawan ing kapayapan na ning pamikasundu king Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pagnasan mung mikakasundu kami karing sabla ming kapatad. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, pagnasan mung akit mi ing binye kapayapan king kekang sarili. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra Fidelis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra, pax hominibus, et in terra, et in terra, pax hominibus. Solus Sanctus, solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesus Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra, pax hominibus. Et in terra, et in terra, pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios ning bie at malugud ming Ibpa, ding mata mi e ra ikit ing Anak mung i Jesucristo, at ding taliri mi e ro tigilan ding bakas da ring sugat na. Makanyan man mitipun kami keti king lagyu na, gawan mung malalam, matatag, at alang kupas ing kasalpantayanan mi kaya, ban ing Espiritu nang Jesus pangisnawan na kaming bayung bie, at ipayabut nang lawen mi ya ing yatu at ding kapara ming tau, kapamilatan ding bayung panimanman. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Dakal lang tanda at makapagmulalang bage ring depat da ring apostol libutad da ring tau. Parati lang mititipun ding sablang talasalpantaya king balkon nang Solomon. Alang metung man karing aliwang tau ing mengangas mikiabe karela, agyamang matas ya panlalawe karela ing mabilug a balen. Makanyan man alang tuknang ing pangarakal da ring sinalpantaya king Ginu. Marakal na lang merakal ding babai at lalaking mikiabe karela. Bunga ning sablang daraptan da ring apostol, ding taung makisakit, makakama, o makadase mu, lulual da la karing dalan, bang pamaglabas nang Pedro, agyang king anino na mu mirasnan la ring mapilan. E la mabilang-bilang ding taung manibatan karing miyayaliwang balen a pakalapit Jerusalem. Darala da la ring karelang masakit at ding alipnan da ring marawak a espiritu. Kinayap la ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasal naman, pasal naman, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasal naman, pasal naman, pasalamat tamu king Ginu alang angga. Ing lugud na alang angga, ing lugud na. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu alang angga. Ing lugud na alang angga, ing lugud na. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula ampon magsaya. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu alang angga. Ing lugud na alang angga, ing lugud na. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sana. Ibat king templu, tanggap yang bendisyun, ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu alang angga. Ing lugud na alang angga, ing lugud na. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu alang angga. Ing lugud na alang angga, ing lugud na. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ing kapatad yung kayabe king kekayung kasakitan, at king kayarian nang Jesus, at king pamibabata, uli na ning pangayabe kang Jesus. Inugse ra ku king pulu ning Patmos, uling penaral ku ing amanu ning Dios, at minie kung patutu tungkul kang Jesus. Aldo ning Ginu kanita, inyang liban na ku ning Espiritu, at kagulutan ku, dimdam ke ing masikan a siwalang balamu trumpeta, ngana: Isulat mu king libru ing akakit mu. Melikid ku ban lawan ing magsalita, at ikit ku la ring pitung gintung tumpakan sulu. Makatalakad ya libutad dareti ing metung a balamung lalaking makaimalan, makaba anggang karing sakung, at ating gintung panaling makababat king salu na. Inyang ikit ke, miragsa kung anting mete king arap na. Pinatung ne kanaku ing wanan nang gamat at ngana: E ka tatakut. Aku ing mumuna at ing katataluyan. Aku ing mabie. Mete ku, dapot ngeni mabie ku king kapilan pa man. Tatalnan ku ing kayupayan king kamatayan, at king tuknangan da ring mete, inya isulat mu ing akakit mu, ing mapalyari ngeni, at ing mapalyari king daratang a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, mumunang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad, pakakabat la ring pasbul king lugal nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang ya i Jesus at tinalakad ya busal da at ngana karela, ing kapayapan at ing e yu patawaran, e ya mipatawaran. Dapot i Tomas, ing mayayaus Kambal, metung karing 12, ala yu anyang dinatang ya i Jesus. Anya sinabi da ring aliwang alagad kaya, ikit mi ya ing Ginu. Mekibat ya i Tomas, anggang e ko akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing daliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala. Pangalabas na ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe re i Tomas. Pakakabat la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya busal da. Ngana, ing kapayapan manatili kekayu. At saka na sinabi kang Tomas, lawen mu la reng gamat ku at itagkil me ing daliri mu. Dala me kaku ing gamat mu at itagkil me king katalindikingan ku. E na ka mag-alinlangan, maniwala na ka. Mekibat ya i Tomas, Ginu ku at Dios ku. Nganang Jesus kaya, maniwala na ka uling ikit mu ku? Nuan la retang maniwala kanaku, bista't man e ra ku ikit. Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit da ring kayang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru misulat la ban maniwala kayu king i Jesus ya ing Kristu, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu kaya, mikabie kayu kapamilatan na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal pu salamat. Balu tane pu iting ebanghelyu tamu ngening Domingo, ibat ya kang San Juan, chapter 20, verses 19 to 31. Ing pamagduda nang Tomas. At maralas, lalatyan taya, pagsisti taya i Tomas, uling mig-alinlangan ya, migduda ya, bayu ya meniwala. Pero bayu taya pu latyan at kalyan ing pamagduda nang Tomas, lawen yu pu at isipan, itamu man atin tang sariling pamagduda king bie. Natural mu pung dumalan tamu king pamagduda. Potang magpaalam ya ing asawa yu kekayung lumual ya, magduda ka nu ya munta. Potang magpaalam la ring anak mung mag-aral lang lisyun, magduda ka nung talagang manigaral lang lisyun. Lalung-lalu na pu ngening eleksyon ay talagang matindi ing pamagduda tamu. Magduda tamu nung aintindian na katamu ning gobyernu keng kasakitan daralanan tamu, uling mitas nang mitas ing gasolina. Uling e da man nata gagastusan ing sarili dang gasolina. Magduda tamu nung mag-deliver yang tutu at tapat a serbisyu ing Comelec, uling bias la ngan, partido no ngan ning dating administrasyun, dening binili nang makalukluk karin. Magduda tamu karing intensyon da retang limang tatagal presidente, anyang mig-conference la, anyang milabas a Domingo. Magduda tamu nanung intensyon da talaga. Magduda tamu nung tapat la at tutu ring aliwang kandidatong mamarap kekatamu. Atin ta ngan pung pamagduda. Normal mu ing pamagduda. Pero maniwala ku pu, e ta pwedeng mie king bie na kabud na magduda. Dapat datang itang puntung ala tang agawa, nune tangu ta namu at maniwala, uling ating mas maragul bage tutu kesa king pamagduda tamu. Kaya pu. So, ing lon tamu, makananu yang linipat king pamagduda, king pamaniwala i Tomas? Ini pu ing pigunaman tamu at lon tamu. Nanung milyari, nanung gewa na, at megi yang maniwala, Ginu ku, Dios ku, ibat king pamagduda? Simple mu pu ing akakit ku. Mumunan dili, menintun yang prueba. Menintun yang katunayan, proof, ban kanita maniwala ya. Ngana, anggat e ko tagkilan detang sugat king gamat na, anggat e ke talnan ing katalindiki, ngana, e ku maniwala. So, ita ing pruebang panintunan na. Atin pung metung kandidatong sinabing, matapobre ya kanu ining babaing kandidata. Matapobre ya. Okay, bayu ko maniwala kanita, manintun kong proof, nanung prueba na. Simple yang proof. Alben yu la, no la makatuknang deng aliwang tatagal presidente. I Isko na sinabing matapobre ya ining babaing kandidato, atin yang bale king Ayala, Alabang. I Ping Lacson, atin ya naman bale king Forbes Park or Ayala, Alabang. I Manny Pacquiao, mekasali yang bale king Forbes Park. At i Marcos, atin yang bale, atin yang mansion king Forbes Park. At i Leni dugu, ing tuknang na, e man kaya, karin yang katuangan na, metung yang two-bedroom condominium. Ninu ing matapobre ngeni? Mayna yang 20 mil a mansion king Forbes Park or Ayala, Alabang. At ing sasabing bobo ya ining kandidatang babai. E, lon yu na. Pilanung unibersidad, kolehiyu, memag-aral ding mag-endorso kaya? At nanu nang unibersidad ing mig-endorso karening lalaking kandidato? Reta ring prueba. Anyang i Tomas ikit ne, atala ne ing Ginu, ikit ne ing prueba, kanita ya meniwala. E na pigpilitan ing pamagduda na. Meniwala ya, Ginu ku at Dios ku. Okay? Kadua pu, sasabian tamu parati, to see is to believe. Ba tang maniwala, dapat akit ta pa mu pu. Okay, so, to see is to believe. I Tomas dapat ikit na na Bayu da pa sinabi kayang sinubli yang mebie ing Ginu, dapat ikit na na retang pangawa na ning Ginu. Dapat ikit nang magmilagru ya, pakayapan no ring masakit, pepakanan no ring maygit 5,000 keng limang tinape, pakatalakaran no ring mete, uluan no ring pakakalulu. Dapat ikit na ita. Bayang maniwala, e na na kailangan talnan ne pa ing katawan na ning Ginu. Ikit na na. Buri yung pag-aralan dening tatagal presidente, lawen yu pa, nanu nang bill pinasa da king Kongreso o Senado. Lawen yu pa, nanu nang gewa da para karing pakakalulu. E ku magbase keng pangaku da, lalu pa reta. Nanu nang gewa da, nanu nang ikit yung gewa da para karing pakakalulu at para king bansa tamu. At kareta ko maniwala. Amen? Amen. Okay mu pung magduda king bie. Sabi ku pin, dakal ta karanasan pa magduda. Ing problema pu, potang pipilit tamu ing pamagduda tamu, akakit ta na la ring prueba ampon katunayan. Kanita ya pu maging mali ing pamagduda. Akakit mu na ing katunayan, pipilit mu pa rin, magduda ka pa rin, ali, basta ini ing buri ku, basta ini ing kanaku, basta ini ing kanaku. Ita pu ing mali. Yaku pu maniwala ku, ing kalaban ning pamagduda, ali pamaniwala. The opposite of pamagduda, ali ya maniwala ka. Ali pu. Ing opposite na ning pamagduda, wa pin ing tapang. Tapang. E na kakabud kurung-kurung e bisang maniwala. Nune matapang kang manalakaran para king katutuan at katarungan na yang aus da ring dakal ngeni. Nya, agkatan na kata ning Ginu. Matapang tang salpantaya kaya. Matapang tang maniwala kaya. Na ya ing Ginu tamu, ampon Dios tamu. Amen. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santu, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Itangan pu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu king kekang iglesia, king sabla nang pamiyayaliwa, bustan mung misan metung ya king kasalpantayanan at lugud, at bustan mung maging kasangkapan ne ning pamikasundu at kapayapan, busal ding sablang tau at bansa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang magdulap king katutuan, king kayapan at pamakidamayan, ban atuklasan da iti keka, kapamilatan da ring taung mekatuklas at malugud keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang bansa, iyarap mu ring misasagsagan at migigerang pangkat, king pamilibayan amanu at pamanintun paralan, ban alutas ing karelang pamisalungatan king metung a espiritu ning hustisya at pamitambayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang daralan kasakitan, dinan mu lang kasalpantayanan a ating sapat a tetagan, mangat babo ring karelang takut at kaplas, at bustan mung talakad kami siping da anting makidame kakaluguran, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, Efren ampo i Emily Santiago, John Michael at Marisa Gaza, para karing kapatad tamung mag-birthday, i VP Lenny Robredo, Marisa Pangan, Elord Manyalak, Ralph Fontanos, Marivic McLean, Christopher Justin Baste, Jaira Magtoto, Jesus Gueco, Arlene Tua, Josefina Ramos, Alvin Sahagun, Alexa Santos, Cesar Aguilar, Jesusito Gilas Senior, Alison Jane David, BJ Luis Guanlao, ampo i Niña Ley Gonzales. At para pu king kapasalamatan da ri Marita Paule, Juan Claire Francis Mendoza, familia na ning miangubie Victor Mendoza, Angelita Bondoc, Edwin Gaza. Para karing special intention da ri Peping Bituin, BM Tonton Torres at ding kayabe na, para karing masakit i Susan Pamintuan, Janet Dimabuyo, at para king kaladua ra ri Victor Mendoza, Florentino Mendoza, Ernesto Villanueva. At para pu karing grupu tamung Legion of Mary, para karing karelang familia, at para pu karing sarili tamung intention, para king bansa tamung magsadia kaniting daratang a halalan, tahimik tala saguling ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, gawan mu ke ngan pu sanang matapang tatalakad at magsalita para king katutuan at katuliran, para karing anak mu at king kekang balen, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kapamilatan na ning kasalpantayanan at binyag, megi keng bayu mung lelangan. Tanggapan mu sana reting kekaming ain, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Aleluya, aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Matula tayu pu at malugud ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu, itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu at kumayap na ku. Karela bakas ning sugat na. Una ku no pu reng kapabaluan, magumpisa pu bukas anggang Miyerkules, April 25 to 27, ikami ngan pung pari, mitipun kami para king banwanan updating. Kailangan mag-aral kami naman pu. So, pakipanalangin yu ke pu kaniting atlung aldo nung nukarin mitipun-tipun kami. Kaybat pabalu ku pu kekatamu, ing kekatamung parish outing, malaus ya pu keng April 28, 29, Huwebes anggang Biyernes. Saradu ya pu ing opisina kanita, alang misa ngening daratang a Huwebes, ing tutuking misa mu pu Biyernes ampong Miyerkules. Huwebes ala pung misa. Deng pung tuki kaniting parish outing, uling pung sobra ta dakal, linimit mi ya. Tsalima mu balang organisasyun, limang representante balang organisasyun, ampong lima balang barangay. Deta mu pu maigit na keng 200. Masakit no pung tipunan deta keng beach, uling beach ya pu ing puntan tamu. Ing bayad mu pu, karing limang tuki, karing organisasyun, karing chapel, barangay chapels, 1,500. Abe ne ngan pu ita, pati, nanu ini, 1,500 mu pu ing entrance ampo ring cottages. Oneng ditak la mu pu ring cottages, anya reserba ta la karing makatua ring cottages. At magbakal kanya-kanyang panugtuan ampong hapunan. Ing sagut na mu pu ning PPC, almusal. Itang panugtuan tamu tutuking aldo, nung atin ta pa sobra ketang bakal tamung panugtuan. Siguradu kung dakal ita. So, mako tamu pung alas 5 ning ganing aldo, ning Huwebes, mibalik tamung bat megtu ning Biyernes. So, deng ngan pung organisasyun, deng ngan chapel coordinators, mamayad lang 1,500, tuki la o ali. Okay? Kaybat pu, ing novena na San Miguel, magumpisa ya pu keng April 29, e ku balu nukarin ing novena, sira ing chapel da. Kaybat, reng CWL, patuloy ya pung manaus, manintun retang bisang kasal king mass wedding. Libre ya pu iting kasal, so titipun lo pu. So, nung atin kong kakilalang e pa kasal, pakibie yu pu lagyu king opisina o karing CWL na manayus karing papel da ring kakasal. Kaybat na pu ning kumpil, meyari na ngan ing kumpil tamu, first communion naman karing anak. Maka-schedule la pung mag-first communion deng lalaki, May 7, deng babai, May 14. Atin la pung kumpisal itang Biyernes bayu ing first communion da. Deng Couples for Christ, mamaus la pu eight consecutive Sabadu, beginning April 30, balang alas 7 ning bengi, Virtual Christian Life Spirit Program. Den pu mamie reng Couples for Christ. Agatan ko pu reng talasawang e pa miyembru kareng mialiwang organisasyun, tumagun tamu pu sana kaniting virtual program na masanting pu para king pamiyabe yung miasawa. Para detalye, mangutang ko pu king opisina para king detalye niting programa. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Tauli pung dili, magumpisa pu ngeni angga king daratang a 9 ning Mayu. Uling medyu maselan ya iting gampanan tamung halalan, atin tamu pung panalangin, metung yang dalit actually, na buri kung kakanta taya, pangadyan taya, damdaman ye iting kanta, isapusu ye pu. Itamu ngan abe-abe tayang kanta ampon panalangin king Ginu para kaniting daratang a halalan para king bansa tamu. Talakad ta ngan pu. Deta pung makibalu keng kanta, tutuki na kayu mu pu. Saan kami tulungan ning makasalanan? Saan kami susulung, dahas laging kapisan? Ikaw, Jesus, ang susundan. Ikaw, buo nang hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa kim na umiiral? Sa sino man sa Dios mulat, katarungan magbubuhat. Saan kami tutungo, Diyos Amang makapangyarihan, sa gitna ng mga pangakong walang laman, sa dilim ng paglilinlang na huwad, sa mga dating bulok na sistema? Panginoon, akayin mo kami, itulak mo kami at bigyang lakas lumaban para sa katarungan at kalayaan na ikaw lamang ang tanging makakapagbigay. Alisin mo kami sa pagkamanhid at pagmamatigas. Iligtas mo kami sa pansarili at makitid na pananaw. Gawin mo kaming mabait kagaya mo, may malasakit para sa iba, at may paninindigan para sa aming mga anak at sa bayan namin. Amen. Amen. Kaloob mong talino, atas mo'y pagyamanin, sa pakikihamok, lagi nating gamitin. Karahasa'y pipiitin, kamali ay tutuwirin. Amen. At para pu king intensyon ding familia tamu at king bansa tamu, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Birhen Indu ning Dios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Simple ya mu pu ing assignment tamu ngeni. Lumakad kayu pu. Pakisabi yu reng siping yung bale. Or e ko man kailangan lumakad. Maski keng sarili yu pu. Maski keng sarili yu mu. Iklaru yu nanu pang pamagduda yu at manintun kong prueba ban mawala iting pamagduda. Ita mu pu, salamat pu kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. Ton, mekeni.